Ислам, тынчлык, мирамет ве иджат динныдыр. Эвелі зілден эчдатварымыз мусульман оларах, шуға елерні тарқатмақ мақсадынен чоқ ибадетхане курған. Олар путин шер ве көлерде тікленіледі. Вақыт шу тарихи абиделер үстінде ой сілінмес исесіні қошты. Амма сонуна қадар йоқ етіп оламады. Нетіжеде бір қач Аллах эвы өзінің ақықы мүтешемлігіні избат етіп, ватанымызны яраштыра. Аллаха инанған адам мутлаха джамиде олсын, эвде олсын, башқа йолда олсын. Аллаха инанған адам мутлаха намаз япар. Ондан сон баллары дин тарафындан ана-баба оқтур генди баллары. Ондан сон уруч тутар, курбан кесер. Бізім дин тарафындан тек ибадет дейл, башқа ишлер де чоқ. Ама бу ишлері япқан адам Аллаха инанған адам, жүректен инанған адам. Мирас программасы бұл сефер Ақярға йол ала. Вешерінің гүзелден гүзел безегі, император денілген Ақяр жәмісі аққында икәе етмеге азыр. Азиз ерлер рухи аянкликны бағышлай. Шу себептен Алтын Орду деврінден башлап, бу ерлерде Аллах евлері сық курулайды. 5,5 асыр девамында Кырымның 6 шеерінде ве 1474 көйінде 1700-ге яқын ибадет хане тікленілген. 1805 сенесі тек Ялта уездінден ғайры 1556 ибадет иншаты барыды. 20-й асырда вазиет денішті. Ақярда, мисал оларақ, мусульманларының сайысы бенден зияде оғаны үшін 1907 сенесі шер мемориеті жәми құрылышы үшін топырақ айырған. Жәминің ілк ташы 1909 сенесі қойылды. Құрылышы 5 ел девам әтті. Ибадетханенің ресми ачылышы есе 1914 сенесі апрельнің 20-сінде олып кечкен. Джәми әрбилер әмде сырадан ватандашлар үшін ачықыды. Илк намазны Аллах әвінде ұғу Қырым татар маривчысы Исмаил Гаспринский қылды. Бірінші имам оларақ оның танышы Юсуф Рахимов тайын әтілді. Озмадди дестеклеріні шахсен император Екінші Николай ве Бухара эмирі көстергенлер. Император бөлі арекетілі, Ақярны сық зиярет әткен бабасы, 3-ші Александрның хатырасын анма ниетленген әді. Мераклы малюмат. Ачылық ибадетіні еріне кетірмек үшін Русиеден Саудия Арабистанына кеткен ачылар Ақярдан йоға чыға әділер. Ве мұтлаққа Ақяр жәмісінде намаз қылып сонра йоларыны девам әткенлер. Ақяр жәмісі ибадетхане оларақ 1938 сенесіне қадар қуланылды. Сонра есе бинаны башта анбар, кинотеатр, да сонра Қарадениз флотының архивы оларақ қуланған бар. Екінші жан женгі вақтында авиабомба патлавы себебінден жәмінің дамы ве көбесі иқылған. Шуваққы анеті жесінде янғын юз берді. Вебинай ішінде ағачтан япылған шейлер янып кеткен. О заман тек минаре зарар көрмеген. Ләкін оны да 1948 сенесі танкларнен иқтылар. Халқымыз ватанына қайтқан сон, ерлі дин жемиеті ибадетханеге яны өмір бермеге тұрышты. 2000 сенеде вардым Түркия, Стамбул мүфтіне. Стамбул мүфтінен лаф еткенде, сордым мұны олардан ярдым. О деді, мен гендім разылық вермем, ярын саат 11-де кел, джематы топларым. Топлады бүтін мүфтілері, Стамбулын мүфтілері. 14 адамы топлады. Энвер Бей, хонуш деді.
мен түркче, татарча, мына биле уларга аңлаттым мәселе. Сон карар чыгардылар. Бир жума садака парасы бүтүн Стамбулдан китежек Севастополь минаре курмакчы. Сон келди Абдуллах Джахангир, бу мүфтү, жетен бурун мүфтүсү. Унен берабер биз башладык минаре курмая. Бүтүн масраф усөледи. Алтын карт. Бүтүн масраф бурада деди. Сон мен алты адам топлап, ярдымчылары, эки ака кардаш Хасан Хусан башладар минаре курмая. Биздин балдар анда ташлары берди, это ташыдылар. Иш башланды. Сон Абдуллахтан сордум. Абдуллах бей, хач парая чыкты бу минаре? У менден сорду. Сага керек му? Мен дедим, йок. Бу нен, бу лав битти деди. Али да билмейм, хач парая чыкты бу минаре. Ама не да олса, пара меселе бында ойнамай. Минаре туруй. Ахьяр жамисы 20-й асырға айт оған уникаль мемори абидедір. Бірінжіден бұл Ахьярда екене мұсылман ибадетханесы. Екіншіден ісе Қырымда екене мұсыр мемлюклер үслюбінде құрылған Аллах эвадыр. Яны құрылышының хусусетлерінде Сурев ве мұсыр мемори инжеліклеріні көре білеміз. Бина тыш тарафтан оймалы ташварнен сөзлендірілген. Шымали ве Женюби тарафтан нефтер шеккілі пенжерелер ерлеше. Диварлар ісе балықлава ве кефеде имал етілген мермер керпычнен қақлы. Джами ічыны сүзлендірген дүрт көшетчінілер эсасен мавы ве бияз ренклерде. Оларны Түркияның Изник шәһәрінің ұсталары япқан бар. Узерлерінде фарклы геометрик ве осымлік орнеклеріні көре білеміз. Ондан да ғайры база чынылы диварларда Мукадес Курани керімден арабча айетлеріле хатварда бар. Ичкі яраштырылмасы бойынша ерлі нағыш ұсталары да өз исесіні қошты. Мисалы варақ бұл гүзел ресімлеріні белі нағышчы Венера Курмаева ве оның талибелері екі еу девамында яптылар. Одаға мучиздевелікні Гузель Авезе Бағышлай. Эсас Кырышның кемері астында бөле языны көрмек мүмкін. Үчінші Александрның хатырасына. Джами янында медреседе чалыша. Біз 20 адам, 20 талебелері ер азырладық. Ашада кемек хане яптық. Эрші гүзел, ем емек, ем ет. Мутфак, кухня бар, отырма, ер бар, эрши бар. Баштан топладық 20 талебе, ондан сон бірісі кетті Узбекистана, адамнен, ана бабанен. В общем, не да олса, 16 балар оқу, постоянно оқырылдар. Келген, кеткен балары мен сөйлемейрім. Мектепен келейлі, дер салыйлі, кетейлі. Мен олар ятықлы, ятықлы. То есть, мұнда олар ятайлы. Мектебе барып, общий образовательный мектебе барып, мектептен сон келіп, мұнда дерс япып, сон емек, бірші, әрші олар, сон 3 саата тарафы телефусіне беребер, 3 саат Куран-ы Керим оқуле. Сон кена саба кетейлі мектебе келіп, ама мұнда әп, бүтін яшы, Келіше. Біз оқытырдық 4 сене, 4 ел. 2 ел мұнда, 1 ел уже оқын бітірі. 1 ел іберірік Киеве, Киевде медресе бар еді. Фатих Хожанда дерс берілі. Сон, анда 1 сене оқын сон, Түркия іберілік. 1 сене Түркия іберілік. Анда уже нас айын. Дин иш адамларнен, дин адамларнен олар оқырылар университет кебек. Аллаху акбар.
бұл гүзел минаренің қияфетті біраз башқа оған. Әвелсі минаренің екі шерфесі бар еді. Тамир ішлері япылғанда әскілейхасы олмағаны үшін, оны яны шекілде түрк осман мемарлық үслюбінде құрдылар. Ал азырда минаре 40 метрге үкселе. Ақияр жәмесі ісе қошма. Осман әмде Мысыр мемлюклер үслюбінде япылған жәми деп сайылмақта. Ве бүгінде бүгін уникаль, гүзелден гүзел иншаат олып, шәерні яраштыра.